Jo, wëllkomm an der Sendung, déi no Fakte freet. Oh, so hei, ass dat net de Fred? So Fred, wat häls de dervu wa mer géingen e klengt Liddchen iwwert dech maachen, he? Et ass mir komplett wurscht. Ok. Ween ass deen, deen ni no Fakte freet? Fakte freet, Fakte freet. Ween ass deen, deen domm spacke geet? Fakte freet, Fakte freet. Also dat do ass jo en Non-Event an ech weess net ween esou Saache seet. Et huet mech ni een op esou eppes ugeschwat. Et ass mir komplett wurscht. Jo jo Fred, so mir sinn eis jo net oft eens, ausser vläicht dass d'Äerd ronn ass, oder? Nee, du hutt är Meenung an d'Leit dobaussen hunn eng aner Meenung. An dat ass ok, dann hutt Der eng aner Meenung wéi ech, an domadder kënne mer liewen. Jo, nee, dat ass jo keng Meenung, dat ass jo awer e Fakt, dass d'Äerd ronn ass. Fred, gedu. Dat ass dann Är Meenung, an ech menge mir hunn eng aner. Jo, mee Fred, hues du dann net gutt an der Geo opgepasst? Also d'Äerd ass einfach ronn. Dir hutt Är Meenung, an ech loossen Iech Är Meenung hunn. Mir kënne gutt matenee fueren. Ëm Gottes Wëllen, ech wëll net, dass mir matenee fueren, mee just, dass mer eis eens sinn, dass d'Äerd ronn Dir ass. hutt eng Meenung, wou Dir dat interpretéiert. An dat loossen ech dat maachen, mee ech hunn eng aner. Jo mee Fred, dat ass jo e Fakt, do kann een net einfach eng aner Meenung hunn. Fakt ass Fakt. Et ass mir komplett Wurscht. Äh, wat gelift? Et ass mir komplett Wurscht. Ween ass deen, deen ni no Fakte freet? Fakte freet, Fakte freet. Ween ass deen, deen domm spacke geet? Fakte freet, Fakte freet. Wie seet dat dann? Wie seet da sou Saachen? Faktefreed, Faktefreed. Dat doten, dat si Saachen, déi vu verschidde Leit behaapt ginn an. Faktefreed, Faktefreed. Merci. Ma gär geschitt, hein? Faktefreed, Faktefreed. Merci. Oh, net der Ried wäert. So, Fred, wat ech nach wollt froen ass, Hutt Dir déi Inkontinenz an de Reie vun der adr well am Grëff? Mir si gutt an mir sinn einfach, soen ech elo mol, ganz propper an op, jo, mir si gutt an mir sinn einfach, soen ech elo mol, ganz propper an op, jo, mir si gutt an mir sinn einfach, soen ech elo mol, ganz Jo, propper dat heescht, okay, wann een an dat op, méi oft jo. widderhëlt, dann, dann kann ee elo soen, datt dat e Fakt ass, datt Dir well ganz propper sidd bei der adr. Nee, Dir hutt Är Meenung an d'Leit dobaussen hunn eng aner Meenung an dat ass ok. Dann hutt Dir eng aner Meenung wéi ech an domadder kënne mer liewen. Merci.